Амма Бөтүҥэр Пелагея Иванова салайааччылаах Чолбон баана хаһаайыстыба быйылгы кыстыка 110 сүөһүнү киллэрдэ. Хаһаайыстыба 2012 сыллаахха республика тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын дьиэ кэргэнигэн кэтэх хаһаайыстыбаны тэриниигэ анал программаҕа тиксэн саҥа хотон туттан киирбит. Уопсайа уонтан тахса мөлүйүөннээх тутууга аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттир условия тэриллибит. Амма оройуонуттан быйылгы тыа хаһаайыстыбатын табаарын оҥорон таһаарааччылар дьаарбаҥкаларыгар Чолбон бааһынай хаһаайыстыба бастыҥ дьиэ кэргэн ферматын анал аатын ылан боруонса мэтээллээх кэллэ. Пелагея Иванова салайааччылаах хаһаайыстыба 12 сылын сүөһү иитиитинэн дьарыктанан, билигин 110-ча сүөһүнү көрөр-истэр. Мантан алта уона ыанар ынах. Сүрүн кыһалҕабыт диэн отто бии оттуур сир, сир сирбит оттон уонна бааһына иин ылынан үчүгэй бааһына үлэлиирбит буоллар. Чолбоннор бу сайын 105 тонна оту оттоон кыстыгы туоруурга бэлэмнэр. Дьиэ кэргэн хаһаайына Михаил Егорович сайынын оттоон, кыһынын сүөһүлэрин көрөн-истэн хаһаайыстыбатын кэҥэттэр баҕалаах. Сүөһү ииттэр оттон уосанан киһи үлэлээх да буолар. Уонна уосанан сүөһү саха киһитэ этэ суох хатаммат, үүтэ суох хатаммат. Ол иһин оттон эдэр ыччат сүөһүнү ииттэ сатыахтара наада. Ивановтар 2012 сыллаахха Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин дьиэ кэргэнинэн тыа хаһаайыстыбатын тэриниигэ анал граҥҥа тиксэн, саҥа хотон туттан былырыын кыһын киирбиттэр. Киэҥ-куоҥ аныгылыы оҥоһуулаах хотоҥҥо ис өттүгэр билигин өрөмүөн үлэтэ барар. Сүүгэ баас үчүгэй быһыылаах, сырдык хотон, условията да сылаас иһин үчүгэй. Тупса өссө тупсарыахтаахпыт, то поилкабыт иимит онто баттыат кирдээн үчүгэй буолуо дии. Хаһаайыстыба салгыы былаана элбэх. Арай оттуурга, сүөһү эбии аһылыгын үүннэрэргэ ходуһа сир тиийбэтэ моһуоктаах дэһэллэр. Ол да буоллар хороҕор муостаах ииттэр, ахсааннарын да элбэтэр баҕалаахтара үөрдэр. Лия Станиславская, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.